mi gente de Amlación Santiago. ¡Vámonos! ¡Vámonos, Riquis! ¡Sí, señor! Oye, sabroso, ¿eh? Ya llegó el carnaval. A los navarros de la gente de San Pedro. Así dice no sé ni de aquí ni de allá. Soy de allá. Ahí van saludos y se llaman los burros. La gente de Chicago. Para mis primos. Ahí llaman a mi primo que ya llegaron. ¿Qué dice ahí? Entregó su vida y sus amores, y con el sonar de los tambores. Ahí llaman las pequeñas broras que se algo para Moxie Sachi, para Lady Leche, la Chiri, el Chavito, que lloran los cariños y varones. Organizaciones Premio, aquí en Santa Marta, Catitla y mañana siempre con 10. Ahí llegan los mismos. Disco Móvil Dinamita. Para la gente del Disco Móvil Dinamita, que hace unos deliciosos, sí señor. ¿Cómo dices? El señor de instrucción a las famosas, Chiquichina, Santa Marta, Catitla, un saludo para ellos. Échale el video. El saludo de licenciado. Ya llegan los callados de la Miguel, de la Madrid. La gente de Loma de la Estancia. Se felicita a la banda burra. Hoy es su 32 aniversario. Está el Maricel, la gente de Zacatlán. Zacatlán de las Manzanas, Puebla. Pueblita la Bella. Ella me enseñó cómo se amaba. ¿Cómo se llama? Allá mi compadre Juancho. El Morinazo, ¿el otro cómo se llama? El Tonquino, ¿cómo? El saludo para la señora y la pequeña Celine, de parte de Chiquis, para Marta, de Copiano, Macarabi, Charlie, la pandilla. Gracias al estrés técnico. Máximo Noche, producciones en Calabazo,